Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Howraghat, Dojhukha, Borbi Apam Semsonsing Ingti ME School pathu aklam along ingdeng sirkep CEM interaction amei kepaman pon. Chingrum nang, chethan nang, lapen chingthur nang pu athepi enponsi pini Howraghat MAC keparlo Dojhukha, Borbi Apam Semsonsing Ingti ME School pathu aklam along ingdeng sirkep CEM interaction program amei paman ponlo. Bangso amei along Council Secretary CM Taro pensi mei kepho alamthe pachini pon. Bangso amei along Howraghat MAC constituency arlo rong rup atok ano kedo-an along ta tovar, me, lang lapen Orunodoi pen chenglok kachingthur amo ason kedo-an ta kepale pen kepalong-etji aphan KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen Howraghat arat aphan chethan chimum pon. Bangso amei along kachetongdun Howraghat MLA Dorsing Ronghang, Diphu MLA Bidya Sing Engleng, Vothatlangso MLA Rupsing Teron atum pen anparta KAAC EM Lunsing Teron lapen MAC Kangbura Killing atum pen anparta Board Chairman Willingson Phangcho atum pen chenglok ke-ongdung kethe keding atum chetongdun rintisi bangso CEM interaction program amei ingsamjin pen pejut pon. শেষ কৰিলোঁ আৰু সেইটো কাৰ্যসূচীত আপোনালোকে জানে, আমি প্ৰত্যেক MAC সমষ্টিত গৈ ৰাইজৰ অভাৱ অভিযোগবিলাকৰ পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি ৰাইজৰ ওচৰত আহিছোঁ আৰু গোটেই কাউন্সিলটো আমি ইয়াত লৈ নিছোঁ। কাৰণ আপোনালোকে দেখা পাইছে কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাজনীতি ইতিহাস বা ভাৰতৰ ৰাজনীতি ইতিহাসটো, কাৰ্বি আংলঙৰ 26টা MAC সমষ্টি আছে। 26টা MAC সমষ্টিও আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি আমাৰ দখলত আছে। কাৰ্বি আংলঙৰ চাৰিজন বিধায়ক আছে, চাৰিজনৰ বিপুল ভোটত ৰাইজে আমাক আশীৰ্বাদ দিছে। সাংসদ ইয়াত এটা ছিট আছে, সেই সাংসদ ছিটত যোৱাবাৰ নৰ্থ ইষ্টৰ ভিতৰত highest vote percentage এটা পাইছে, এইবাৰো 1,50,000 ভোট পাইছে। গতিকে ৰাইজৰ ওচৰত আমি লৈ গৈছোঁ যে যিমানখিনি কাউন্সিলত অফিচাৰ্ছ আছে, principal secretary, secretary, deputy commissioner, SP, ইমানখিনি অফিচাৰ্ছবিলাক লৈ আহি ৰাইজৰ অভাৱ অভিযোগবিলাকক পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি ইয়াত ৰাইজৰ ওচৰত আহিছোঁ। আৰু গোটেইখিনি মেমৰেণ্ডাম আছে, তেওঁলোকৰ এটা এটা সমষ্টিত বুকলেট বনাব, সেই বুকলেটত যিমানখিনি আছে তেওঁলোকৰ মেমৰেণ্ডাম দিছে, সেইবিলাকৰ আমি ডিষ্ট্ৰিক্ট প্লেনিং বৰ্ডত মিটিং বহিম, তাতে আমি আকৌ সেইটো আমি সিদ্ধান্ত ল'ম। ছাৰ, আজি আপুনি কৈছে যে স্পেচিয়েল টেটসমূহ যি আমাৰ কাউন্সিলৰ লোৱা হৈছে, কাউন্সিলৰ এইটো প্ৰচেছ হৈ আছে। কাৰ্বি আংলঙৰ স্পেচিয়েল টেটত প্ৰায় 800 মান ভেকেঞ্চি আছে, হাই ছেকেণ্ডেৰী, হাই school, ME school আৰু লগতে LP school, চব মিলি প্ৰায় 800 মান প্লাছ এটা ভেকেঞ্চি আছে। সেইটো আমি সোনকালে এডভাৰটাইজমেণ্ট দিম। ছাৰ, বাই ইলেকশ্যন কেতিয়া হ'ব হাওৰাঘাট? হাওৰাঘাট বাই ইলেকশ্যন আৰু এতিয়া আমি গভৰ্ণৰ তাত পঠালোঁ, গভৰ্ণৰে অনুমোদন দিলেহে এইটো বাই ইলেকশ্যন হ'ব। দিল্লী নিৰ্বাচনক লৈ আজি আপোনালোকে মুখ্যমন্ত্ৰীগৰাকীয়েও আপোনালোকে জানে যে দিল্লী চিফ মিনিষ্টাৰটো ইংলিছ পৰা কয় অভাৰ স্মাৰ্ট, নিজকে বেছি বুদ্ধিমান বুলি কয়। গতিকে ৰাইজে গম পাইছে যে তেওঁ যিটো নেকি কেলেংকাৰী, যে তেওঁ নিজে জেল গৈছে, যিটো মদৰ কেলেংকাৰী, সেইটো আপোনালোকে গম পাইছে যে একদম মদৰ দোকান দি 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 দি, সেইটো আপোনালোকে গম পাইছে, লোকেল চলাই মদ। সেইটো তেওঁতো কেছ পইচাও পাইছে, গোটেইখিনি এৰেষ্ট হৈছে। গতিকে এনেধৰণৰ ৰাইজে গম পাইছে যে গোটেইখিনি চিন্তা চৰ্চা কৰিছে দুখীয়া দৰিদ্ৰ সীমাৰেখা পৰিয়ালবিলাকক, আৰু লগতে যিটো ডেভেলপমেণ্টৰ কাম কৰি দেখা পাই আছে নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া। গতিকে ৰাইজে এতিয়া সিদ্ধান্ত লৈছে যে নৰেন্দ্ৰ মোদী আকৌ আমি সহায় কৰিব লাগে বুলি এতিয়া ৰাইজে সিদ্ধান্ত দিছে। এতিয়া কংগ্ৰেছ জিৰ', তাতে ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট জিৰ', আৰু বেয়াকৈ মানে আম আদমী পাৰ্টি হাৰিছে। ছাৰ, আৰু এটা বেলেগ প্ৰসংগলৈ যাওঁ, কিয়নো নগৰ সমিতিয়ে 6 বছৰ অতিক্ৰম কৰিলে, নগৰ সমিতিৰ নিৰ্বাচন। এইটো আমি ইলেকশ্যন পাতিম, কিন্তু এতিয়া ইলেকশ্যন পাতিম সিদ্ধান্তও লৈছে। গতিকে বৰ্তমান নিৰ্বাচন নিপাতা আগতে আমি এইটো ad hoc committee সোনকালে গঠন কৰিম। আৰু কেনেকুৱা পাইছে ছাৰ ৰাইজৰ সঁহাৰি? ভাল পাইছে, ৰাইজে ওলাই আহিছে, চব মানে আপোনালোকে জানে, স্থানীয় ৰাইজে ওলাই আহিছে আৰু ৰাইজে অভাৱ অভিযোগবিলাকৰ কথা তেওঁবিলাকক কৈছে, মনৰ কথাবিলাক কৈছে, গতিকে ভাল লাগিছে। ছাৰ, আৰু এটা কথা, অৰুণোদয় আঁচনিৰ নামত ধন সংগ্ৰহ হৈছে। এইটো আপোনালোকে প্ৰমাণটো দিয়ক না। কেইটামান ৰিপৰ্টাৰে মোক কৈছে যে কি ব্যৱস্থা ল'ব? ধন, ব্যৱস্থা ল'ম তেওঁ। অ, ছাৰ, কাউন্সিল যোনে যদি, কোনোবা যদি লৈছে, প্ৰমাণ যদি আছে, কথাৰে নহয়, প্ৰুফ থাকিব লাগে, তেনেহ'লে আমি এইটো ব্যৱস্থা ল'ম। অ, sir, council ke pi pusi pon chek ne? Kono? La Parokot pen lahai la good tax hai. Kali la bangke jitu niki la main gate ke bon de mati. Dehola jitu niki netum la entry goods butai bangke la bangke konche. Pirthe along lam kekethenei pulote longle phelang alam kita isi lo. Sonsi Khatkhati, Nothong Teron arong arat atum pen pherangke amei kangni pon. Pherangke amei along pen lamthe kaningje pon ke labangso arong along kedo pherere pin pen do pathirthip nangji. Lasi madu Karbi atum ta dothip nangji. Kali pulote bang keche atum mo nangcherai-et tahai, lasi lapu arong tangho lapen nangkeson aparty le lapen nangke lapuson adhorom le pu chipupe pin pen Nothong Teron arong alongle along kedo pathirthip lonang pusi pherangke amei along pen ningje pon. Lasi Karbi tangte Karbi pura kedoji atum anta vang pen do pathirthip lonang pusi ningje pon. Tangte pherangke amei along lamthe kaningje pon alam le angton pen arju pon-ik sinang. News Desk Report, Karbi Anglong News. Neli, pini, ladak neli rong angkang isi longle phelang alam ki pen. Nelitum ladak laso angkang laso arong Iseng ba laso Khatkhati Nothong arong puke pini penap arong kalilo. Nelitum ke ningkan pharo ta keso selo. Laso neli rong angkang angbong laso alongle alam ki aphuthak si pini nanglitum kadokave penta kachetongji aphan ba nanglitum kachebor-i pen chetong longlo. Lasi neli ahin pen neli Nothong arong agaonbura Langtuk Teron ahin pen nanglitum aphan laso alongle aphuthak thek-an seta the, thenibe seta neli than pachinipo. Lasi laso alongle aphuthak aphrang ke don mekar atum mane ke longle khasna pu pini ni ningkan pen isi pen pini throkkep tangho, throkkep tangho lasonsi sen ke-e, sitonala ke-e pusi akhasna chukri bomlo. Lasi non amuk RS join pu abang ke alangli don mekar ladak alongle aphuthak parjuje pin pen alangli patta si kori tangho, kori lone, kori lone, rat aphan kachongthoi. Lasi kori, kori le hala abang ke beleg alam. Ako non abang ke ako adusra atum aphansi ako kachejor thutika. Neli rong angbong alongle, neli don mekar alongle apu. Lasi laso abang ke neli ke neli rong angbong ke adusra ajati aphan kejor tekangji ba kevanji pu abang ke neli ahin pen ke chedondunde. Lasi non laso RS join abang ke nelitum non a committee, Khatkhati Nothong Teron arong a committee, development committee pu nelitum non keseng pen ajok nelitum laso alongle nelitum chingripet pensi kepajokji aphan, asong asong aphan ta nelitum choningri ponji, nangpajok nangji, nangcherapdun nangchetongdun nangji. Lasi la neli rong angkang alongle ke neli ke amuk Bengali tangho, Bihari tangho, Marwari tangho aphan ke neli ke, neli ahin pen ke pithekthe, pekpe. Lasi neli ahin pen abang ke nelitum Karbi det si do nangji, Karbi det abang ke don suri don pharo sita neli abang ke ladak dim klong pekpo. Hem abhiti aphan neli chetang an sita chethak khraipo, lapen dopet nangpo. Lasonsi neli ladak Nothong Teron arong agaonbura, neli men abang Langtuk Teron pu ahin abang ke neli pini pen than pachinilo. Lasi pini ta nelitum Kara Association ahin pen sita secretary do, BD sir Kramsa Sangho do, office secretary Ingti Sangho do, lapen ke jirpi jirpo atum, ba don mekar atum, sarpi sarpo do, akemang phar pen ta pini chetonglo, chethanlo. Lasi laso alongle angbong ke itum chesong pen le, laso alongle non kedo-an chiri pharo hini angbong abang ke itum nerong angbong, Nothong Teron arong angbong alongle apot pajokvet nangji pusi neli ahin pen ke choningrilo. Lasi nanglitum pini neli kaningje pen abang pu abang ke nanglitum kethan pachitakji aphan ta nanglitum neli kaningje an alam abang ke nanglitum beng ponpedet pensi ekdom than clear pensi nanglitum pachini nangji pusi ako nanglitum sir atum anta, reporter sir atum anta nangchoningridun lithotlo neli ahin pen abang ke. Lasi pini abang ke neli Anisi abangke neli ahin pen abangke, gaonbura ahin pen abangke, la-ansi neli pachini thek chotlo, kardom. Ha? Oh. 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 Nini apharman Khel Maharan 2 Karbi Anglong District apharman kepangcheng pon. Thangthang niphai nerkep nijang Karbi Anglong Vothatlangso Higher Secondary School kepathu aklam along Khel Maharan 2 District Level ajaimek kepangcheng pon. Bangso Khel Maharan kebi pon along pathuthe aphrang aphrang alohi atum pen Khel Maharan alama pangjar ponlo. Sonsi pini labangso Khel Maharan kepangcheng pon along alohi aman apeng pen kachetongdun lake West Karbi Anglong DC Sarangapani Sharma, Amri LAC MLA Rupsing Teron, Advisory Board Chairman KAAC Lipson Bey pen chenglok kethe keding atum chetongdunsi ardi pidun renti. Sonsi bangso Khel Maharan along pen ke-ongdung pathu ason setame padoponpo pusi nangpachinidun. Sonsi puthot district level ke-undun atum aphan state level angdeng an ponthupo pusi lamthe pachinipon. Sonsi kepangcheng pon arni kepathu pon ason lake 100 meter race, kabaddi, football pen chenglok ke-ongdung ason pathu ponlo. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Karbi Anglong News. Oh, pini ke mane ingdeng hini an kechoklo, kedamtang ingdeng isi abangke, total ingdeng hini sorkar pen, Assam sorkar pen pathik pon, lasi laso asai ingdeng ke lake sorkar pen kedeng pon abang itum choro ni. Thepi abangke itum dak West Karbi Anglong mane kolo basically ke itum pathu ajeng abangke itum charli ni dolang. Laso kacharli ni dolang pusi sorkar pen laso kethik tang ateng pen. Laso kapathu ta pathu longlo, kacharli charli longlo. Lapen non ke bang thi bang ta son taksi kaprek kaprek kapathu ajeng bang ta laso Khel Maharan angkung pensi itum ke charli pon longpo la ta ding thelo. Lapen non itum ke kachinini abangke je itum along along itum ladak kacharli ni adim itum ke klem pon kedak dopik lang. Sorkar pen itum chingvai bomlo, along tin ta dong ke LA hini lo, Rongkhang lapen Amri. Kabenai pusita LA isi pen hini kethom abangke dak kacharli adim do nai. Laso charli adim jongsi do pulote, apot suba ke itum osomar atum anu se thek ponpo lapen kedamtang isi kecheng ahut abang ta itum dak West Karbi Anglong pulo, la Niyang Karbi Anglong along pen ta itum dak kachepatedun. State level along ta itum chepatedun, lata penang bangphu atum bangphu atum longdunlo. Lapen lason ta se national level chepatedunpo, son ta se ke bang tian mo ta West Karbi Anglong pen abang ta kapathu ajeng abangke itum paphrang unji. Laso Khel Maharan angkung pen abangke pasi jeng thelo.